chaises savaient parler, si on était de beaux oiseaux, si les chats savaient voler, si on jonglait avec du matelots. S'il existait de belles sirènes, là-bas au pays de Baleine, je vivrais dans un grand hôtel pour devenir Père Noël. Mais les chaises ne parlent pas, mais on n'est pas de beaux oiseaux. Mais les chats ne volent pas, mais on ne jongle pas des matelots. Mais il n'y a pas de sirène là-bas au pays des baleines, c'est pourquoi je ne suis qu'un enfant qui veut voir le monde en grand. Si mon père était un hamster, si ma maman était un éléphant, si mon père était un hamster, si ma maman était un éléphant, si mon frère était un pivert, Si ma sœur était un martin pêcheur, si ma tata était un panda, si mes cousins étaient des pingouins. Si mon tonton était un caméléon, si mes cousines étaient des sardines, si mon grand-père était un coquet, si ma grand-mère était une panthère, j'aurais une famille d'animaux et je les mettrais dans un zoo. oh yeah. Quand la vie est une bibliothèque, chaque jour est un livre. Quand la vie est un livre, chaque jour est une page. Quand la vie est une page, chaque jour est une phrase. Quand la vie est une phrase, chaque jour est un mot. Quand la vie est un mot, chaque jour est une lettre. Quand la vie est une lettre, hop. Plus la lecture s'agrandit, plus la vie nous sourit. Quand la vie est une bibliothèque, chaque jour est un livre. Quand la vie est un livre, chaque jour est une page. Quand la vie est une page, chaque jour est une phrase. Quand la vie est une phrase, chaque jour est un mot. Quand la vie est un mot, chaque jour est une lettre. La lecture s'agrandit, plus la vie nous sourit.
le dos pour qu'il s'envole très très haut. N'oublions pas ses recettes et sa langue et belle crête et pourquoi pas un chapeau pour qu'il soit très rigolo. Il lui manque une longue queue, deux gigantesques yeux bleus et une bouche qui crache du feu. Mais pour qu'il se tienne debout, il faut des pattes et des genoux. Il a des griffes très pointues et porte un joli tutu. Il a des écailles rouges et noires qui s'illuminent tous les soirs et des cheveux longs crayons qui descendent jusqu'au bidon. Petit bout près d'un igloo qui saute dans une flaque de boue, ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Un scarabée fatigué, mange de gruyère râpée, ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Un char qui lance des pétards tout en jouant de la guitare. Ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une jolie petite cheville qui s'est cassée la cheville. Ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Un éléphant maladroit qui partage son chocolat. Ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une coccinelle. Attends. Une coccinelle. C'est bon. Une coccinelle faisant sa belle, me range mon belle, ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une grenade dans sa remorque qui chante et danse sur du rock. Ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas.
sur un yacht. Ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Un python mangeur de thon avec des chaussons marrons. Ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. Une sauterelle qui mange une miel avec son ami coccinelle. Ça n'existe pas, ça n'existe pas, ça n'existe pas. J'aime faire du galop avec les chevaux. J'adore Noé, c'est mon cheval préféré. J'aime caresser tous les chevaux trop beaux. J'aime monter à poney et galoper. J'aime jouer avec mon chaton mignon. Je prends dans mes bras mon chaton Pompon. J'aime donner des bonbons à mon chaton. Pompon est le plus mignon des chatons. J'aime jouer avec mon chien à tout et à rien. Quand on aime les chiens, on peut leur faire des câlins. Mon petit chien est très malin comme un gros coquin. Quand je prends mon chien, je suis heureuse et je me sens bien. Je voudrais avoir un petit lapin, tout gris, tout petit, tout rikiki, qui serait gentil. Je voudrais avoir un petit chat, tout doux et marron. Il s'appellerait Cerise et serait mignon.
et demi-piano. Il chanterait du jazz dans un micro. Si les tigres faisaient du karaté, on serait quand même bien embêtés. Si les chevaux faisaient du skate, on serait super fort au basket. Si les vaches étaient DJ, tous les chevaux aimeraient danser. Si tous les chats étaient ninjas, chocolat. Si les autruches faisaient des claquettes, on serait peut-être un petit peu moins bête. 2 et 2 ne feraient plus 3, quel ennui ce monde à l'endroit. La douleur touche mon cœur de beurre, très sensible à la peur, qui explose de bulles de malheur et qui meurt. La douleur prend surface à la peur qui menace. L'amour, c'est 2 cœurs qui s'unissent pour créer l'amitié, puis l'amour finit par mourir dans le feu de la douleur. Dans le feu de l'amour qui pousse dans les champs, rayons de soleil donnés par l'art visuel, la musique tombe sur nous comme de l'art qui est rare. Je n'aime pas l'injustice, comme leur église. Quand je suis chérie, je ne suis pas créative. La liberté, c'est comme ça, c'est la loi. J'aime bien me promener dans les bois. Ma liberté, c'est d'écouter la télé, même quand mon frère veut me casser les pieds. Je me mets en colère quand quelqu'un me serre, qu'on me met par terre et que je n'ai plus d'air. Je me mets en colère quand on me dit t'es nul, je n'ai pas envie de sortir de ma bulle. Quand on est amis, il faut se soutenir. Il faut être gentil sans oublier de rire. Il faut savoir s'aimer et puis s'entraider. Et il faut aussi savoir se pardonner. Avec mes amis, j'aime jouer. J'aime beaucoup danser. La samba ou bien le cha-cha. J'aime bien aller au cinéma. Avec elle, j'aime faire de la gym. On s'amuse et en plus, ça rime. Les poneys sont mes grands amis et ma grande passion aussi. Avec moi, ils sont très gentils. Notre amitié, c'est pour la vie.
J'ai peur. J'ai souvent peur. J'ai vraiment peur des films d'horreur. J'ai peur de mourir dans mes cauchemars. J'ai peur. J'ai peur que l'éléphant me trompe avec sa trompe. J'ai peur que les voitures me renversent. J'ai peur de mourir quand je me fais mal. Le bruit de l'orage me fait peur, mais je n'ai pas peur du soleil. J'ai peur de me noyer quand je nage dans la mer. J'ai peur que la police m'arrête. J'ai peur de mourir. J'ai peur des avalanches. J'ai peur de tomber à vélo. J'ai peur des tremblements de terre. J'ai peur... J'ai peur d'être enfermée à clé dans ma chambre. J'ai peur de moi-même. J'ai peur du Titanic. J'ai peur de la mer. J'ai peur des méchants. J'ai peur des nuls. J'ai peur de mon amoureuse. J'ai peur du sang. J'ai peur des mangeurs d'hommes. J'ai peur du dictionnaire. J'ai peur de manger des limaces. J'ai peur des requins zèbres. J'ai peur du 18 janvier 1900. J'ai peur de la grammaire. J'ai peur du noir quand c'est la nuit. J'ai peur que les fantômes blancs hantent ma maison. J'ai peur qu'ils m'embêtent dans mon lit. Mais en tout cas, je n'aurai jamais peur de l'amour. Maman, elle est partie. Farfouiller! Travailler. Patouiller! Travailler. Travailler! Planter de la graine! Prenez de la peine. Mais mettez des couronnes... Prenez de la peine! C'est le fond qui mange du foin. C'est le fond qui manque le moins. Ah, c'est le fond qui manque le moins. Un riche laboureur, sentant sa mort prochaine, fit venir ses enfants, leur parla sans témoin. Gardez-vous Leur dit-il, de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans. Je ne sais pas l'endroit, mais un peu de courage vous le fera trouver. Vous en viendrez à bout. Remuez votre champ dès qu'on aura fait l'eau. Creusez, fouillez, pêchez, ne laissez nulle place où la main ne pas.
point froid et point jaloux. Notez ces 2 points-ci. Cette fille voulait aussi qu'il eût du bien de la naissance. De l'esprit, enfin, en tout. Mais qui peut tout avoir? Le destin se montra soigneux de la pouvoir. Il vend des parties d'importance. Quoi? Moi? Quoi? Ces gens-là? J'aurais d'autres, je pense. À moi d'être proposé. Hélas, ils font pitié. Alors voyez un peu la belle espèce. L'un avait en l'esprit nulle délicatesse, l'autre avait le nez fait de cette façon-là. C'était ceci, c'était cela. C'est Tout. Bien les précieuses par-dessus tout les dédaigneuses. Après les bons partis, les médiocres gens vinrent se mettre sur les rangs. Elle de se moquer. Ah, vraiment, je suis bonne de leur ouvrir la porte. Ils pensent que je suis forte en peine de ma personne. Grâce à Dieu, je passe mes nuits sans chagrin, quoique en solitude. La belle se sut gré de tous ses sentiments. L'âge la fit déchoir. Adieu tous ses amants. Un an se passe, et deux, avec inquiétude. Elle sent chaque jour déloger quelques jeux, quelques rires, puis l'amour. Puis ses traits choqués et déplaire, puis son sorte de phare, ses soins ne purent faire qu'elle échappa au temps, c'est un signe larron. Les ruines d'une maison ne peuvent le réparer. Tenez cet avantage pour les ruines du visage. Sa préciosité change alors de langage. Son miroir lui disait: trouvez vite ton mari! Je ne sais quel désir le lui disait aussi. Le désir que loger chez une précieuse. Le désir que loger chez une. Celle-ci fit un choix qu'on n'aurait jamais cru. Toute aise et toute heureuse de rencontrer un malheureux. C'est... dit-il. Afin de m'aider à recharger ce bois, tu ne tarderas guère. Le trépas vient tout guérir. Nous nous bougeons d'où nous sommes. Plutôt souffrir que mourir, c'est la devise des hommes.
tant qu'on peut obliger tout le monde. On a souvent besoin d'un plus petit que soi. Entre les pattes d'un lion, un rat sorti de terre. La salle étourdie. On voit des animaux. À cette occasion, montra ce qu'il était et lui donna la vie. Ce bienfait ne fut pas perdu. Quelqu'un aurait-il jamais cru qu'un lion d'un rat eût affaire? Cependant, il advint que sortir des forêts, ce lion fut pris dans des raies, dont ses rugissements ne le purent défaire. Sire rat accourut, et fit tant par ses dents qu'une maille rongée emporta tout l'ouvrage. Il advint que sortir. Patience, nous avons le temps. Plus de force, ni courage. Un jour, le chêne dit au roseau: Vous avez bien sujet d'accuser la nature. Un roitelet pour vous est un pesant fardeau. Le moindre vent qui, d'aventure, se plaît à rider la surface de l'eau, vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front, au Caucase pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Tout vous est aquilon, tout me semble zéphyr. Encore, si vous naissiez à l'abri du feuillage dont je couvre le voisinage, vous n'auriez pas tant à souffrir, mais vous naissez le plus souvent sur les humides bords du royaume des vents. La nature envers vous me semble bien cruelle. Votre compassion, lui répondit l'arbuste, part d'un bon naturel. Mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'amour redoutable. Je plie et ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leur coup épouvantable, résisté sans courber le dos. Mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon, accourt avec furie le plus terrible des enfants que le Nord eût porté jusque-là dans ses temps. L'arbre tient bon, le roseau plie, le vent redouble ses efforts et fait si bien qu'il déracine celui qui la tête au ciel est déboisée, alors le pied touché à l'empire des morts. On a gagné, on a gagné. Une grenouille fut un bœuf qui lui sembla de belle taille, et qui n'était pas grossante comme un œuf, envieux s'étend et semble et se travaille pour égaler l'animal en grosseur, disant: Regardez bien, ma sœur. Est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? Nenni, Mais voici donc. point du tout, Mais voilà. vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfile si bien. Quelle crevasse! Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout petit prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages.
me gifle. Honteux comme un renard, une poule reprise. C'est bon la queue. Attends la valeur. Attendez-moi à l'appareil. Un loup n'avait que les os et la peau, tant le chien faisait bonne garde. Ce loup rencontre un homme aussi puissant que beau, gras, poli, qui s'était fourvoyé par mégarde. L'attaquer, le mettre en quartier, Sire Loup le fait volontiers. Mais il fallait livrer bataille, et le matin était de taille à se défendre hardiment. Le loup donc, l'aborde humblement, entre en propos, et lui fait compliment sur son embonpoint qu'il anime. Il ne tiendra qu'un bout, bon sire, d'être aussi grand que moi. Lui répartit le chien. Quittez ces bois, vous ferez bien. Vos pareils, ils sont misérables, cancres, airs et pauvres diables dans la condition de mourir de faim. Car quoi? Rien d'assuré, point de franche lipée, tout à la pointe de l'épée. Suivez-moi, vous aurez un bien meilleur destin. Le loup reprit. Que me faudra-t-il faire? Presque rien. Donner la chasse aux gens portant bâton et mendiants, flatter ce de logis à son maître complaire, moyennant quoi votre salaire sera force relief de toutes les façons. Os de poulet, os de pigeon, sans parler de maintes caresses. Le loup déjà se forge une félicité qui le fait pleurer de tendresse. Chemin faisant, il vit le col du chien pelé. Qui est ceci? Rien, Mais encore? peu de choses, mais encore, Mais encore? le collier dont je suis attaché de ce que vous voyez peut être la cause. Attaché, dit le loup. Vous ne courez donc pas où vous voulez? Pas toujours, mais qu'importe. Il importe aussi bien que de tous vos repas. Je ne veux en aucune sorte. Je ne vous donne pas même à ce prix un trésor. Cela dit, maître loup s'enfuit et court encore. Le corbeau et le renard. Maître corbeau sur un arbre perché, tenait dans son bec un fromage. Maître renard. Par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Bonjour, monsieur Ducor. Oh, que vous êtes jolie, que vous me semblez. Oh,
amis. Je crois que le ciel a permis pour nos péchés cette infortune, que le plus coupable d'entre nous se sacrifie au trait du céleste courroux. Peut-être il obtiendra la guérison commune. L'histoire nous apprend qu'en de tels accidents, on fait de pareils dévouements. Ne nous flattons non point. Voyons sans indulgence l'état de notre conscience. Pour moi, satisfaisant mes appétits gloutons, j'ai dévoré force mouton. Que m'avait-il fait? Peu de choses. Même, il m'est arrivé quelquefois de manger la bergère. Je me dévouerai donc, s'il le faut. Mais je crois qu'il est bon que chacun s'accuse, ainsi que moi, car on doit souhaiter, selon toute justice, que le plus coupable périsse. Sire, rit le renard, vous êtes trop bon roi. Vos scrupules comportent trop de délicatesse. Eh bien, manger les moutons, canaille, cette espèce, des saints péchés? Non, vous leur fîtes mère en les prenant beaucoup d'honneur. Quant aux bergers, on peut dire que j'étais digne de tous vos. Et tant de ces gens-là qui, sur les animaux, se font un chimérique empire. Ainsi, dit le renard, éclateur d'applaudir. On nous a trop applaudi, du tigre ni de l'ours, ni des autres puissances, ni moins pardonnables offenses. Tous les gens querelleurs, jusqu'au saint du matin, au dire de chacun, étaient de petits saints. L'âne vint à son tour et dit J'ai souvenance qu'en un frais de mois de passant, la faim, l'occasion, l'air tente, et je pense quelques diables aussi me poussant, je tendis de ce près la largeur de ma langue. Je n'en avais nulle part, puisqu'il faut parler net. À ces mots, on cria Arrose le godet! Un loup quelque peu clair prouva par tard qu'il fallait défouer ce maudit animal. Ce pelé, ce galeux, menait tout leur mal. Sa peccadille fut jugée incarpentable. Manger l'herbe d'autrui, quel crime abominable. Rien que la mort n'était capable d'expier son forfait. On le lui fit bien voir. Selon que vous serez puissant ou misérable, les jugements de cour vous rendront blanc ou noir. Le lièvre et la tortue. Rien ne sert de courir, il faut partir à point. Le lièvre et la tortue en sont un témoignage. Gageons, dit celle-ci, que vous n'atteindrez point sitôt que moi ce but. Sitôt, êtes-vous sage, repartit l'animal léger. Bas-commère, il vous faut purger avec 4 grains d'élébore. Sage ou non, je parie encore. Ainsi fut fait, et de tous deux, on eut près du but plus enjeux. Savoir quoi, ce n'est pas la terre, ni de quel jour on convient. Notre lièvre n'avait que 4 pas à faire, s'entend de ceux que lorsque prennent être atteints, ils s'éloignent des chiens, les renvoient aux calanques et leur fait arrêter les langues. Ayant dit, du temps de reste, goûter, dormir, recouper, nous vient le vent, il laisse la tortue aller sur le front du sénateur. Elle part, elle s'évertue, elle se
N'avais-je pas raison? Non, j'ai rien à dire. Ne me tirez pas dessus. Quoi? Ah oui, à quoi vous sert votre vitesse? Et qu'est-ce que ce serait si vous deviez porter une maison sur votre dos? We are the champions of world. No time for loser because I am the champion of the world. Yo, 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 yo. 3, 4. La raison du plus fort est toujours là. Nous allons montrer tout à l'heure. Un agneau se désaltérait dans le courant du nom de Pur. Mais un loup survient à Jean qui cherchait l'aventure. Et que la faim en ces lieux attirait. Qui Torrance est hardi de troubler mon breuvage? 17 animal plan 2. Tu sauras châtier de ta témérité. Si, répond l'agneau. Que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère que je me batte désaltérant dans le courant. Plus de vapeur au-dessous d'elle, et par conséquent, en aucune façon je ne puis troubler sa boisson. Tu la trouves, Repris cette fête cruelle. et je sais que tu m'étais l'an passé. Mais comment aurais-je fait si je n'étais pas né? Reprit l'agneau. J'étais encore ma mère. Si ce n'est pas toi, c'est donc... Si ce n'est toi, c'est donc ton frère. Oh non, mon Dieu. Non, c'est où? Je n'en ai... Ah oui, si ce n'est toi, c'est donc ton frère. Je n'en ai point. C'est donc quelqu'un des tiens, car vous m'épargnez guère. Vous, vos bergers et vos chiens, on me l'a dit. Il faut que je me venge. Là-dessus on fondait. Quoi? Non, forêt. Là-dessus on fondait. Forêt. Voilà. Le loup l'emporte et puis s'en... Le loup l'emporte. Le loup l'emporte et puis s'en... Le loup l'emporte et puis le mange. S'en sort sous forme de procès. Au revoir. Pour finir, on va chanter une petite chanson qui est toujours dans le même thème, d'accord? On attend que le musicien soit prêt. Je m'excuse, j'ai pu tourner le dos. Avec grand.
J'espère qu'on ne vous a pas trop dérassé les tympans. Donc on va vous remercier d'avoir été présent ce soir, d'avoir supporté.